acha laka hongwa aina arewan hoda oktwisai. Hongwa ka ho yeron ba jiva maranauna. Hongwa we avuvu kare ba ji thig hayaina ali avug tui jina tsakshilak aina nganawa. Arewanva shanglak ka hai shimkruwi naunglavuna. Hongwa na maranaune jilala yeron mathalaka kala awi luiva mathalak hichi. Tanka arewan na hongwa li ningjang hauda ali ngakum kawai suyuwa. Arewan na hongwa li ningjang ji theoda arewan wi avuaina avanala hongwa li ngakum kawai panglak aina hotna hawa. Kala ani ningjang rok hauda animang yaw tuida lui kawali la kachi liwa lala akla akashui wa nilala arewan na atumui kashakaza pungwa jinga. Jithada saralaga tanka hongwa shui lui li tanka kawa aina ashui lui kong kahak kajili zanga bambaina arewan na o hongwa na ara tankui ayarmai gaji jili nganinglu kala ina hili nganinga laka nana leipa zangran kui laka iwi ming o achon arewan da tankui jili perkalu ina hongwa da perkara jithaka tankui ji mit sada ungshungra da arewan na jithada kahangaina hongwa na achon arewan da leipa zangwam kui laka perkaka jitharan tankui ji mit sada ungshung washung da tankui ji shunghawa. Jiwi thili ani khni ji luiwi ayarli shokpamma. Shok ngasam kui laka luili yangazangaina arewan na hanga o hongwa ritak ji chuina haira zangsalu da hongwa li arewan na kasoi. Jaina ka kasoi na hongwa na zangsai. Leipa ji perkamaman da arewan na o amay hongwa ngakumsi kaja palakra da zanglaka ngasa shok da tuiji matui shoka. Jaina hongwa na shokrasai. Ka shok aina arewan na hangwishita. Ah, hongwa na ritak ji masak zaktura. I zangsau ka da arewan na hanglaka zangluiya. Zangkasa jitaran li hongwa na hanga. Ya, achon li ina ngakumsi kaja iwimi sasi kaja palakra da malungjanglak aina hanglui. Arewan na kashok jitaran liya ani ring palak aina kashakaza pashap punglaka hanung hawa. Ani hanung laka kachicha shui shimli umpam hawa. Akama kataji lui valui shita. Kawataran kazing yinguda ungkaran adamli arewan jina hongwali hanga. Ashama ini ka jitaran ishi shimli ishawa longwi yar kongji zam mangsada kazay ngahor sara ngahor kasa jitaran awo longwi yar kongjina nali hangra hongwa nala kazay horlu da hangra chita da hanga ka horlu maklanalu da hanga. Kahang ati shurda ka jitaran li arewan wi avavu wi yar kong ping jina da kazay horsai. Avavu wi yar nao jina hongwa li kateye na oh hongwa ungrali jang jo hongwa nala kazay zang hor yang lu jo da hanga. Jaina arewan na kahang ati shurda kazay ji zang horra. Ka luili arewan na hongwa li hanghai risai kaja nana kazay hor kapok jitaran li achon arewan da iwi ming sing laka horlu jita ka sangmay da vara da arewan na hongwa li hang miser hai risai. Avavu wi yernaw na kakaso jitaran li hongwa na kazay zang hor da achon arewan da kahoray na kazay ji kasang katui hawa. Tui kahayay na ishawangra ning shlakayra I ungugujo da ani break her hawa. Kahay ay na kanautang data arewan ay na hongwa na ara ini resu sa da ngazek hawa. Hongwa na akamazamik sholiya ishishimli sa da arewan li hang hawa. Jaina arewan chi avu kala avali hongwa na hangkahay ay na hongwa na kachon kuileng kamata aka pamilaga hongwa shishimli ungkaka jitaran. Hongwa wi avukatui ali tsakshilak ay na nganaw hayda hongwa ay na arewan shimli
ongkara li gaji ka theyena maka thei sarekta ani pre ghar shimli ma ongkar rang lakha luk aga kui laka nei samhi rungsang sa da khuishok ngorok mi tuiji shalaka hongwana arewon ishawu wi khanga jana no isagi gaji ochi samalo makhyaklo da hanglaka maji shimli khui ka ji tharan li avufa jina khorkhong kamatha akali khor sangmi avuvna khor kamatha jili khor sangmi ji theida hongwana avu iwi khanga cha khorkhong leira takshikot khaya ji khuilaga jili sangmilu da hanga kala phagza ji tharan nila khongpai khamatha akali cha ji khaisang khami aina hongwana avu iwi khongpai khanga chali leli hi sakshmeka kuchpa hi iwina hili sangmilu da jili sanglaga phazaya hongwana awi rasu kwe ungda avuvali nana shimili pamda gongpai ham kamatha ta kale singranda singlala nana singwi haira na shim hiwe na thuyulu shim hili ipam haura da hanga jaina avugtui jili hongwana ungsham hawa kala ashui lui kamatha shim jili arewan ani ringphalak aina oktuiva hawa